Hai guys, welcome to channel Dede Tutorial. Saya akan membahas tentang tripod, unboxing tripod ya, tripod 3110. Ini tripod 3110 bikin Cina ya. Ini ukurannya ada 1020 mm, 150 meter dan 345 mm ya. Nah, kita buka. Ini ada jenisnya 3-way ahead bearing level, 4-sec aluminum leg with lever long. Ini spesifikasi dari tripod 3110. Kita buka ya tripodnya. Ini baru beli ya, masih diplastikin. Cocok untuk yang pakai HP. Ya, ini yang buat untuk menjepit HP-nya. Ini bisa diatur. Ini kalau buka ini dibuka seperti ini, kemudian tarik. Yang lainnya juga iya. Dan ini buat mengatur, buat pengencangan ya. Ini buat kalian atur sesuai keinginan kalian. Dan ini yang buat penjepit, ini pasangin di sini. Jadi nanti HP kalian bisa langsung ditaruh di sini. Oh, ada ini loh. Ini cara masangnya, ini HP ya. Ini langsung dimasukin ke sini. Ya, nanti kita coba, kita tes seperti ini. Seperti ini. Oke, sekian video tutorial dari saya, dari tutorial. Jika kalian suka dengan video saya, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Karena subscribe akan membuat saya semakin semangat untuk membuat karya baru dan agar channel ini dapat berkembang. Terima kasih atas subscribe dari kalian yang telah mensupport channel saya ini. Terima kasih. Salam sukses ya.